C'est une abeille malicieuse, intrépide, espiègle et courageuse. Elle n'a jamais peur de rien, elle met de la joie sur son chemin. Oh, petite Maya l'abeille, fais-nous encore découvrir des merveilles. Oh, joyeuse Maya l'abeille, libre comme l'air, tu vas partout dans le ciel. Oh, joyeuse Maya l'abeille, libre comme l'air, tu t'envoles vers le soleil. Quatre, 3, 2, 1, Maya! Tu es où? Hein? Ouh! Oh là là, tu verrais ta tête, c'est trop marrant! Je t'ai bien eu, hein! À mon tour de me cacher, tu me trouveras jamais! Le nectar de violette. Non, pardon, le nectar de violette. C'est trop bon. Vas-y, donne. Allons. On refuse de partager son goûter, c'est pas très gentil, ça, dit donc. Voleur. Mais non, pas voleur, emprunteur. Cette guêpe, elle m'en volait mon nectar. Regardez, en voilà une. Fait du tout. Il faut leur dire. Oh, mais elles ne me croiront jamais. Elles me prennent pour une guêpe. C'est toujours pareil. Et jusqu'ici, personne ne m'a jamais aidé. On n'a qu'à voler sur les fleurs. Comme ça, personne ne nous verra. En fait, moi, c'est Maya et je suis une abeille. Une vraie de vraie. Moi, c'est Sirfi et je suis une fausse guêpe. Eh ben, il t'en a fallu du temps. Une guêpe! Tout le monde à la ruche! Vite! Mais enfin, Willy, calme-toi! C'est moi, Maya! Tout va bien, t'inquiète pas. Sirfi est une mouche. Elle est très gentille, tu vas voir. Une mouche? T'en es vraiment sûre? Parce que là, comme ça, on dirait plutôt la petite sœur de Div. Oui, justement, c'est ça le problème. Tout le monde croit que Sirfi est bien joué. Tu l'as attrapée! Non, non, c'est pas elle! Cette petite voleuse a pris mon nectar! Où est passé ton complice, hein? Venez par ici! Je l'ai retrouvée! La guêpe est ici! Venez! Tout le monde va t'entendre! Il fait déjà nuit! Mieux vaut que je parte avant que tu aies des ennuis! Non, tu n'as rien fait! Alors il n'y a aucune raison que tu t'en ailles! On va retrouver les coupables et on va prouver que ce n'était pas toi! Et elle alors, on en fait quoi? Parce que là, elle se cogne! Dis-nous où sont partis les deux voleurs! Bouga, bougetaga bouga, utaka tumbora bagabuga, adabugadada. Tu vois, c'est un coup de Stinger et sa bande. C'est fini et pour rien. Mon nectar. Chut, faut pas faire de bruit ou ils vont nous repérer. Oui,
te claquer des dents, tu fais du bruit. Oh, c'est pas mes dents, c'est mes jambes qui tremblent comme des feuilles. C'est pas possible ça! Vous faites trop de bruit! On peut pas fermer l'œil tranquillement ici! Et ça va pas, c'est pas du tout l'heure de dormir! Bah c'est clair, et puis qu'est-ce que tu fais devant notre repère, toi? Votre repère? Ouais. Désolée, j'avais pas remarqué. Ah bah quand même! Je cherchais seulement un endroit pour faire une petite sieste. Tu parles, t'es venu nous piquer notre nectar, ouais? Votre nectar? Mais quel nectar? Eh, fais gaffe à toi, ok? Les voleurs, on n'aime pas trop ça, nous. Va-t'en, Sirfy! Va-t'en vite! Non mais, hé, c'est quoi tout ce bruit, là? Oh, mais c'est pas vrai, ça! Quelle bande d'abrutis! Je vous prie d'excuser ces deux larves. Ils sont bêtes comme des hannetons. Oh, mais désolé, je manque à tous mes devoirs. Je m'appelle Stinger. Enchanté, Sirfy. Sirfy, oh, vous avez un prénom ravissant. Pourquoi n'ai-je pas encore eu l'honneur de vous rencontrer? Vous n'êtes pas du coin, c'est ça? Oh, c'est fou, je vous trouve différente de nous. Un peu bizarre, ouais. Tu me tais, oui, imbécile. Vous deux, allez plutôt nous trouver un endroit pour faire connaissance. Et... c'est un vrai nid à parasites ici! Elle n'arrivera jamais à récupérer mon précieux nectar! Je vais chercher du renfort! Chère fille, vos yeux sont tellement beaux! De beaux yeux bleus comme... Bleu comme le ciel! Ou comme... Bleu comme ces magnifiques bleus, hein? C'est vrai! Ces fleurs bleues, elles sont vraiment très belles! Oh, ça suffit maintenant! Tu vas pas t'y mettre toi aussi! Mais qu'est-ce que vous attendez? Elles viennent ces boissons, oui! Oh, ce nectar est délicieux, vous allez voir! Vous allez me chercher une fraise des bois et dardard. Comme ça, vous servirez à quelque chose. Hein? Dites, vous avez un problème, ma chère? Oh, ben, j'aimerais bien me dégourdir un peu les ailes, moi. Oh, une petite danse? Mais avec plaisir. C'est la guêpe la plus belle de la Terre. Beaucoup plus belle qu'un ver de terre. C'est la guêpe la plus jolie de la prairie. La plus jolie qu'un petit cuicui. La Sirfy, ma chère Sirfy. Oui, je vous entends. Oh, quelle danseuse. Vous avez le rythme dans la peau. Mais c'est la guêpe la plus belle de la terre. Sirfy, oh, Sirfy. La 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 la. Sirfy tellement jolie. Jolie. Stinger, vous me donnez le tournis. Hé, toi! Oh, je me sens faible. Oh, mais qu'est-ce que vous attendez, espèce de guêpe à pissenlit? Attrapez-les! Mais alors elle joue avec mes sentiments! Tu ne perds rien pour attendre, cruelle petite guêpe! Vite, à la ruche! La butineuse est partie chercher des renforts. Il devrait bientôt arriver. Enfin, j'espère! Elle est super rapide! Toi, tu vas par ici, et nous, on va par là! Tiens, quelle bonne surprise! Qui vient me rendre visite? Au secours, et maman! Au secours! Salut! Par ici!
Super, beau travail tout le monde. Au revoir, Diz. Maya, par ici, Maya. Je crois que j'ai une idée. Alors, comme ça, on se croit maline, hein, mais vous vous êtes piégée toute seule. Tu as osé trahir ma confiance. Alors, ça va chauffer pour tes antennes, ma belle. Bouh. Oh non. Nectar, mon délicieux petit nectar, je n'aurais pas dû vous accuser, je vous présente toutes mes excuses. Oui, comme dit le célèbre proverbe, les rayures ne font pas la guêpe, ni l'abeille. C'est bien connu. Merci à vous deux, vous avez été très courageux. Oh, c'était rien, même une larve aurait pu le faire. Ah oui, pour nous, le plus difficile, ça a été de regarder Stinger danser et chanter. C'est la plus jolie abeille de la Terre. Une belle abeille plus belle qu'une sauterelle, ça rime pas ça.